Yn 1948, teithiodd ychydig dros 1,000 o bobl ar yr Empire Windrush o'r Caribi i Brydain. I'r bobl oedd ar y llong roedd ein daith hir i Lundain, ond yn gyfle am ddechrau newydd. Bryd hynny, roedd y Deyrnas Unedig yn le gwahanol iawn. 2 mlynedd oedd ers yr ail ryfel byd, roedd trefi a dinasoedd wedi ei bomio ac angen i ail adeiladu. A gafodd pobl o'r Caribi oedd wedi gwasanaethu ymyddin Prydain yn y rhyfel eu gwahodd i lenwi swyddi yma ac i helpu gyda'r economi. London, this lovely city. Ar ôl croesi'r Iwerydd, nid Llundain oedd pen y daith i bawb, gyda rhai yn ffeindio cartre yma yng Nghymru. Ond doedd Prydain ddim o'r groesawgar ac oedd rhai wedi obeithio, gyda nifer yn profi hiliaeth a gwahaniaethu oherwydd lliw eu croen. Dros y blynyddoedd mae deddfau mewnfudo wedi newid yn fawr, ond daeth i'r amlwg yn 2018 fod Llywodraeth y Deyrnas Unedig heb gadw cofnod o'r genhedlaeth Windrush oedd y hawl i aros yma. Arweiniodd hyn at nifer o bobl oedd wedi cyrraedd yma tra'n blant yn cael eu cyhuddo ar gam o fyw yma yn anghyfreithlon, gyda'r bygythiad hyd yn oed o gael ei gyrru nôl, er eu bod nhw wedi byw yma ar hyd i bywydau. Tra fod y gwaith yn neud yn iawn am hyn yn parhau, mae'r lluniau o bobl yn cyrraedd ar yr Empire Windrush yn symbol o ddechrau'r Brydain amlddiwylliannol ac yn ddathliad o'i cyfraniad i fywyd yma.